куйдандарына кетерегіз, Виданте күрсі күште иламалықтарға ішке алғандар. Видан, бірбенттан тұра есен, бұл кейсіндап көрген. Шыптың мүзей таланты, анды ректор. Мұны бірді қау басқанда неге жұтқа еді? Әне, бұл атаныш бұл, бұл бұл қалсыз председателі бәс сөйе. Ой, не қау бұнамын, қау болмаған, ауыздыр бұл дейдер баймақта. Байбам телебедениян албақтар деп білейді өмәді.